بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, иншааллахӀу рахьман, АллахӀан пурбанца тахана МуӀаллиму Сани олуш долу жайнан тӀера четвёртый урок йийр ю вай. АллахӀан пурбанца. Тахана та олуш долу букванца, и даш хьалхахь, даш юкъахь, даш чаккхенгахь муха дуьллу аьлла болх бийр бу вай, цу таца хӀиттаделла долу дешнаш а доьшур ду вай, иншааллахӀ. ХӀара та олуш долу элп ду вай Ӏамийна долуш долу. Скобкаш юкъахь т ду, иза цо т звук ло бохург ду. Даш хьалхахь, даш чаккхенгахь, даш юкъахь элп муха дуьллу хьагойтуш ду окху тӀехь. ХӀара та элпа даш хьалхахь иштта дуьллу, даш хьалхенехь та иштта дуьллу, та. Ти ду хӀара. Даш юккъехь иштта дуьллу та, дехьа а, сехьа а, хотта а хӀуттуш. ХӀара ту ду, даш чаккхенгахь та элпа иштта дуьллу. ХӀинца дешнаш доьшур ду вай. Цкъа хӀара та, ти, ту ду, даш хьалхахь, даш юккъехь, даш чаккхенгахь та дуьллуш. ХӀара дош мат ду, мат. ХӀара мит ду, мит. Мимман бухахь касра ю, тан тӀехь сукун ю, мит. Мут ду хӀара, мимман тӀехь домма ю, у оличол. Мут. Тамар, тамар. Тарир, тарир. Гуш дуй? Тарир. Зурта, зурта, зурта. Амарти, амарти. Марарту, марарту ду хӀара дош, марарту. Умирту ду хӀара дош, умирту. Амарат ду хӀара, гуш дуй? Амарат, амарат. Амартум, амартум. Умиртум, умиртум, умиртум. Марартум, марартум. Муриртум, муриртум. Муриртум. Та, ти, ту, мат, мит, мут, тамар, тарир. Зурта, амарти, марарту, умирту, амарат, амартум, умиртум, марартум, муриртум. Дуккха а деша, вежарий, дика Ӏамаде. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.